höldum við austur til Hellu og fylgjumst með götubílaflokknum í BF Goodrich torfærunni. Eins og í sérútbúnarflokknum voru margir keppendur skráðir til leiks og ekki tími til þess að láta alla keppa í öllum brautum. Því voru fyrstu 4 þrautirnar látnar gilda sem úrtak og aðeins 8 héldu áfram. Og við fylgjumst fyrst með slagnum í 4. þraut sem síðasta þrautin í úrtakinu. Og þarna berjast Ragnar, Þorsteinn, Haraldur, Snorri, Rögnvaldur, Þórður, Magnús og Eyjólfur það að halda áfram. Hinir sem þarna eru fyrir ofan eru öruggir að komast áfram. Og við byrjum á Haraldi Ásgeirssyni í 4. þraut. 27 ára gamall, leikur Willi 77, varð Íslandsmeistari í sérútbúnarflokknum 1988. Gekk mjög vel á Akureyri, fékk flest stig en varð að sæta því að fá 50 stig í refsingu og féll niður í annað sæti við það. Þá var það Þorsteinn Einarsson á ísbolta Willisnum sínum. Hvað gerir Þorsteinn? Hann fer miklu lengra, já, og upp 240 stig. Á aðra Magnús Jóhannesson, 19 ára og einhver Willi 66. Hann fer upp en kemur of langt hérna til okkar. Tapar við það 30 stigum, fekk 270 stig. Kristján Finnbjörnsson. Hann hefur nú áður verið sagður 35 ára gamall í þessum þáttum. Það mun vera rangt, hann er aðeins 19 ára. Nælir sér hér í 240 stig og komið 1105 og öruggur áfram. Þá er það Rögnvaldur Ragnarsson, bóndi að austan. Honum hefur gengið vel hingað til en honum gekk ekki vel á Hellu. Hér er hann kominn út úr braut. Tók greinilega ekki á báðum framhjólum. Fær aðeins 105 stig. Og Þórður Gunnarsson, gamall refur úr torfærunni. Hefur lítið verið með undanfarið 1,5 ár. Hann ekkur Ford með VAF6 Buick og hann laumast hér upp, fær fullt hús 300 stig og það er hætt við að hann setji einhverja aftur fyrir sig í slagnum það að fá að halda áfram. Snorri Gíslason í nýliði fær aðeins 65 stig hér og verður að láta sér það linda að hafa þetta sem síðustu þraut. Þá var það Ragnar Skúlason, hann var nokkuð öruggur fyrir þessa þraut. En nei, hann missir hér bílinn. Fær nú ekki mörg stig, 8-10 stig. Þetta kom á óvart. Og þá hefum við hér stöðun eftir 4 þrautir. Þá eru þeir Davíð Sigurðsson, Kristján Finnbjörnsson, Gunnar Pálmi Pétursson, Steingrímur Bjarnason, Guðmundur Sigvaldason, Þorsteinn Einarsson, Þórður Gunnarsson og Haraldur Ásgeirsson sem halda áfram. Haraldur rekur þarna lestina en Davíð hefur forystuna og hann hafði forystuna í Íslandsmótinu fyrir mótið á Hellu. Var með 35 stig en Steingrímur Bjarnason var í öðru sæti með 27 stig. Og þetta er einmitt Steingrímur Bjarnason sem fer hér fyrstur í 5. þraut. Hann sagði í viðtali við tímaritið 3T, eitt af fáum tímaritum sem fjalla bílaíþróttir á Íslandi, að það skipti hann engu máli þó hann velti bifreið sinni eða gefur honum stig, að þá fórnar hann því. Hann fær 260 stig í 5. þraut. Var í 4. sæti fyrir þessa þraut. Og það var Þórður. Nei, hann missir bílinn hér aðeins upp í hopp, fær aðeins 105 stig. Guðmundur Sigvaldason er mættur til leiks. Hann sigraði í fyrstu keppninni í Grindavík. Og hvað gerir Guðmundur? Fer hann upp eða ekki? 75 stig, ekki var það mikið. Og þá var það Davíð Sigurðsson. Tekur hér 2 dekk og 3. dekki, þar eru farin 45 stig. Síðan hefur hann enga ferð, fær hans 120 stig. Það er greinilegt að Steingrímur Bjarnason ætlar sér hér og fer væntanlega upp í 1. sæti nema keppendur sem eftir eru grípið til einhverja ráða og elta hann upp. Gunnar Pálmi, hvað gerir Gunnar Pálmi? Hann fer alla leið upp en fær aðeins 90 stig vegna þess að hann fer út úr brautinni hérna. Hann fer á langt til hægri, við sjáum hann fyrir neðan gulludekkin og því telur það sem á eftir kemur ekki neitt. Þá er það Haraldur Ásgeirsson með 930 stig fyrir þessa þraut. Nei, hann hikar hér augnablik. Hann þarf ferð til þess að fara upp, fær 120 stig. Þá er það Þorsteinn Einarsson.
Þorsteinn var í 7. sæti. Hann stoppar hér, hann tapar stigum á því að stoppa. Tekur auk þess fullt af dekkjum. Nei, hann er ekki nú ákveðinn, fær því aðeins 65 stig. Og þá er það Kristján Finnbjörnsson. Hann er ákveðinn og óragur. Tekur þó talsvert af dekkjum hér. Fer síðan einhver hluta vegna langt til vinstri og út fyrir braut og þó hann fari upp fær hann aðeins 145 stig og við lítum yfir stöðuna hér. Steingrímur Bjarnason stekkur úr 4. sæti nú upp í það fyrsta með 1345 stig. Tæplega 100 stiga mun í 2. sætið, 100 stiga forskot. Kristján Finnbjörnsson situr þar. Davíð Sigurðsson er í 3. sæti, Gunnar Pálmi Pétursson í 4., Guðmundur Sigvaldason í 5. og þá Þórður Gunnarsson. Og 7. þraut og þar byrjar Guðmundur Sigvaldason. Það er hér upp smá hrygg og síðan er talsveit mikill hliðarhalli og laust. Hér hafa menn stundað það að hafa meira loft í hjólbörðunum sem eru neðar í hallanum til þess að standa betur í hallanum, en Guðmundur fær hér 240 stig, vantaði heslumuninn þarna í beygina. Það var Davíð Sigurðsson. 15 stig þarna við það að snerta þetta dekk að minnsta kosti. Dómarar geta gefið meiri refsingu ef menn taka dekkin greinilega viljandi til þess að minnka beygjur. Nei, það er greinilegt að þeir eru svolítið rægir við það að taka þessa beygju upp í þessum mikla hliðarhalla og rúlla niður. Davíð fær 240 stig eins og Guðmundur og Gunnar Pálmi. Já, hann er ekki rægur, hann heldur ferðinni. Missir loft hér úr hægra framhjóli. Þetta var góð tilraun hjá honum, en hann fer allt of mikið upp hér, stekkur þarna yfir smá barð og fær aðeins 195 stig. Það var það Haraldur. Haraldur á brattan að sækja, hann er í 8. sæti fyrir þessa þraut. Ekur nýjasta jeppanum í keppninni að þessu sinni. Þessi keppni fór fram á Hellu. En það voru flugbjörgunarsveitin á Hellu ásamt bílabúð Benna sem gengust fyrir þessari keppni. Það er tiltölulega dýrt að halda svona keppni og bílabúð Benna hljóp undir bagga með þeim sunnlendingum og þar að þau gera þetta ein af stærri fjáröflunarleiðum flugbjörgunarsveitarinnar á Hellu á ári hverju. Þorsteinn Einarsson fær hér 190 stig, rétt eins og Gunnar Pálmi. Það var Kristján Finnbjörnsson. Hvað gerir Kristján hér í hliðarhallanum? Já, þetta er vel gert en þetta er erfitt. Það fara á hann í pínulítið gil en hann fær þó 250 stig. Það er vel gert hjá Kristjáni. Og hvað skildi Steingrímur gera nú? Skildi hann fara upp aleinn eins og síðast? Nei, hann vill ekki klóra sig upp bílinn. Þannig að hann ákveður að fara bara niður, fær 190 stig. Þórður Gunnarsson. Vel upp fyrir en kemur þó þarna við eitt dekk. Og það er eins í köttubílaflokki eins og í sérútbúnarflokknum að hvert og eitt dekk sem keppendur snerta getur ráðið úrslitum það hver sigrar í keppninni hverju sinni. Og það er sama hjá Þórði og Steingrími. Hann fer ekki lengra hér í þessari þraut. Og þá er staðan sem þessi. Steingrímur Bjarnason er enn efstur en hann hefur aðeins 35 stiga forskot núna á Kristján Finnbjörnsson. Munurinn hefur minnkað úr tæplega 100 stigum niður í 35. Davíð Sigurðsson er í 3. sæti. Gunnar Pálmi og Guðmundur Sigvaldason jafnir í 4. og 5. Þórður og Þorsteinn jafnir
með 1280 stig. 7. þraut og næst síðasta þraut. Gunnar Pálmi fer hér fyrstur. Þetta er laust. 155 stig. Þá er það Haraldur. Kemur hér smá brekka sem heldur aftur að þeim því að þeir mega ekki standa yfir þessa brekku. Þá taka þeir flugið og byrja að skoppa. Nú, ekki fór nú Haraldur langt hér þrátt fyrir að vera búinn að skera helminginn af dekkjunum í burtu. Hann er búinn að taka burtu annað kubb og það olli reyndar því að menn gerðu athugasemdir. Það er hins vegar leyfilegt samkvæmt bifreiðaskoðun Íslands og Haraldur keppir á þessum dekkjum eins og þau eru en hafði ekki árangur sem erfiði því þessi dekk hentuðu alls ekki í svona lausu eins og þarna er. Hér fer nú Kristján lengst þeirra sem nú þegar hafa farið. Það var Steingrímur. Hann ætlar sjálfsagt ekki að láta það gerast það sem gerist áðan. Hann tapaði stigum á Kristján. Já, hann fer örlítið lengra. 235 stig. 45 stigum meira en Kristján. Þannig að það brekkar bílið aftur. Það er Guðmundur Sigvaldason. Steingrímur Bjarnason er ekki bara að keppa við Kristján Finnbjörnsson, heldur er hann líka að keppa við Davíð Sigurðsson því þessi keppni gefur stig til Íslandsmeistara. Fyrsta sæti gefur 20, annað 15 og þriðja 12 og það væri mjög æskilegt fyrir Steingrím að Davíð Sigurðsson lenti í þriðja sæti og staðan fyrir síðustu þraut er þá þannig að Steingrímur Bjarnason er efstur með 1770 stig, 75 stigum á undan Kristjáni Finnbjörnssoni sem er aftur aðeins 5 stigum undan Davíði Sigurðssoni og Davíð verður að komast upp fyrir Kristján því annars verður hann jafn Steingrími eftir þessa keppni í Íslandsmótinu. Guðmundur Sigvaldason og Gunnar Pálmi eru enn að berjast, það er lítill munur og það getur allt gerst í síðustu þraut sem er tímaþraut. Farið yfir vatn og að hluta til keyrt á vatni að menn eru nógu, já hvað á að segja, þungir á gjöfinni. 8. þraut og Steingrímur, já hann fer hér, svífur nánast yfir á þessu vatni, hélt ferðinni vel. Og nú er að gæta þess að drepa ekki á, því það getur orðið dýrt. Reglurnar í tímaþrautum eru þannig að keppendur geta fengið allt að 500 stig og það byggist svolítið á því að einhverjum keppenda eða einhverjum tveimur, jafnvel 3 keppendum gangi illa og þeir fá mjög slakan tíma eins og gerist í sérútbúnaflokknum. Og enn gengur bíllinn hjá Steingrími hnökralaust. Hann virðist ætla að ná mjög góðan tíma hér. Já, og lyftir aðeins hjólum, fær 337 stig og á að vera nokkuð öruggur með það. Hann er Gunnar Pálmi. Sjáum að þetta er svolítið djúpt. Steingrímur fór þarna yfir. Vélarloks húsið opnast hér en lokast aftur hjá Gunnari Pálma. Og þeir eru greinilega ekki vassrættir, hvorki bílarnir né mennirnir. Enda flestir gallaðir í það að keyra í svona vatni. Það voru 4500 áhorfendur sem mættu á torfærinu á Hellu. Mikill mannfjöldi og satt best að segja er ég svolítið hissa á því að fá ekki að lesa meira svona torfærur. Það er rétt svona að það er hægt að kíkja í DFF til þess að vita hvernig úrslit eru. Það kemur ekkert í Morgunblaðinu og vá, 350 stig og síðan er það 3T. En það kemur yfirleitt talsvert á eftir. Gunnar Pálmi fer hér síðustu braut með stæl. Og það er svona það bil mannhæð undir bifreiðina hjá honum. Og þetta er bifreið sem á að vera á
götum bæja og borgar hér á landi. Og þá skulum við renna yfir úrslitin í BF Goodrich torfærunni. Steingrímur Bjarnason sigraði fékk 2107 stig. Kristján Finnbjörnsson varð í öðru með 1936 og Davíð Sigurðsson varð að láta sér linda þriðja sætið með 1916 stig. Þá komu Gunnar Pálmi Pétursson, Guðmundur Sigvaldason, Þorsteinn Einarsson, Þórður Gunnarsson og Haraldur Ásgeirsson í 8. sæti. Og þá er rétt að renna lauslega yfir stöðuna í Íslandsmótinu, bæði í götubílaflokki og flokki sérútbúinna. Davíð Sigurðsson og Steingrímur Bjarnason eru efstir og jafnir í götubílaflokki með 47 stig. Þá Guðmundur Sigvaldason með 23 og Kristján Finnbjörnsson í 4. sæti með 25 stig. Og staðan í sérútbúinaflokknum er ekki síður spennandi. Þar eru þeir efstir og jafnir Árni Grant og Árni Kópsson, báðir með 42 stig og Stefán Sigurðsson mjög skammt undan með 38 stig. Helgi Sjött er síðan með 30 stig í 4. sæti.